الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapia rekanu a kapipita, manga bangsa mi, manga pagari ami, miyalimud imantu. Aya ku na topic a discuss na al-huququz zawjiyah. Manga kabenar, kawajib ku pagel tanu karuma. Bali su da karuma nian kapaid na maling. Inunta bu ba preparado para kapangaruma nian. So, man su di preparado ka di den pangaruma, giyoto i ba i baling den. Diretso tanu den, direct to the point a tig u manga English. Adu ta pangangapan tanu a ulama masla, doktor, na pakauma alas 10. Paganay na miyakaukit sa pakaisa. Tuna i kawajib u babay ku mama, kawajib u mama saya kanu babay. Na aya sembag na paganay ron na kawajib u babay saya kanu mama. Na sekanu a manga mama sa maya ku na tanudi niyu i kawajib rekanu u karuma niyu. Paganay a kawajib rekanu u karuma niyu na al-huquq al-maliyah. Kawajib a pantag sa tamuk. Na dua timan. Paganay ron na al-mahr, ikadua na an-nafaqah. Al-mahr anan na giyanan su sunggud. Amay ka pangaruma ka seka a mama na makapreparado ka sa mahr. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na inisugu iyan na walau khataman min hadid. Apia sising a pun sa hadid, putaw, na kailangan aden a mahr u mama. Di kapakay u ba malibre. Giyangkanan a manga tawakim, a di tawakim u taw su raga niyan a mapangaruma u manguda, na di mapia, aya patut na aden a sunggud. Na su sunggud na da tagui sa limite ku kasla iyan agu su kaito iyan. Aya ba den a pidtaru u Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Aktsarun nikahi barakatan, aisaruhu mauna." Aya kun a pinakamala i baraka sii ku kawingen na su malbud a kakawing iyan. Basta su manguda a pangaruma na makapangutang, makapamangni sa tabang, na kiargenan. Na uras a kaargenan su pangaruma, na miyaagaw kiran su baraka. Na aya baraka na su sa'adatuz zawjiyah. Mapipia ginawa siran, pagayun siran, babawata siran, perizkian siran nu Allah. Na giyanan i baraka. Na uras a pakaargenan ka su pangaruma, na tiyutung ka utu, na makawing siran, na aden utu a lalayon siran ka makambunu, lalayon siran mamimiskin, udi na di siran babawata sa manga salihin, kagiya su baraka na inipus ka ku kapangaruma ku wata ka a raga, ka piyakasla ka a benar. Na aya pen a mapia na sadsa kagaga u mama. Sakataw a hafiz a mapia i parangay na sumiyung ku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, pangaruma aku." Tig iyan a, "Entain i pangarumaan ka?" Tig iyan a, "Giyanan a babay san a manisan, a mayaman, a mapia i akal, bright." Na miyakatatawa su Rasul. Na tiyawag iyan su babay, na kagiya makauma na tig iyan a, "Miyug ka a pangarumaan ka i hafiz a mapia i simba, na aya pangarumaan ka niyan?" Tig iyan a, "Uway." Na tig iyan a, "Pira i mapetemuk ka, pira i mahar ka?" Tig iyan a, "200 a tinilas. Diwang agu kawanan." Na inidingil iyan ku babay, "Magiyug ka a 200 bu a tinilas, a tinilas pen a kena ba mapia." Na tig iyan a, "Uway." Na giyoto na masla i tamuk, mana isa bride. Na su kiyakawing iran na inidua siran nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na miyakapira ragun na siran i pinakamasla i tamuk sii sa Madinah. Na madakel a manga taw a masla a mahar a minisungkod u miyangaruma, na da matay na miyatay su mama, miyabituanan su babay, miyabalu su babay, u di na di siran pembawata, pira ragun di pembawata, u di na magulo a buhay iran, kagiya miyagaw kiran su baraka. Allahu Akbar. Sekanu manga raga, miyug kanu a dua tinilas bu. Ayaw ku. Entain i miyug sa dua tinilas? Ada. Problema simposium ya, Sheikh. Da bu besa paginugut. Ugaid na apia di kanu miyug sa dua tinilas na yug kanu sa 10,000, 20,000, okay lang. Ka i problema man imantu na madakel su mbabaya di su mama. Aden antu a da a choice ka da a pekauma. Pelulubakan sa penangapakad sa pekauma, da a pekauma. Na aya usiyat u manga ulama imantu ko manga babay, na basta ma-30 years old ka na da ka pan mapangaruma, na nggalbek ka ngad na dua iya. Dua den a mapenggalbek ka. Su mama, su mama na ma-20 years den na da ka makapangaruma, na nggalbek ka ngad sa 8 iya. Na iya ko na penggalbeken ka a babay na dua ka den. Pangeni ka den ko Allah sa ipengnin ka lun a karuma. Na iya ko na kapakaukit ka ko dua nengka na Allahumma ya Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ipendua nengka sa sujud, ipendua nengka sa dua, na manga saulan, 2 ulan, na aden a panuksam reka, insya Allah. Basta ma-30 idad ka. Ikadua, na apa usiyat rekanu a manga ulama. Na basta na makauma a pesambayang, amay peparangay, a giyanan i initawag rekanu u agama, a upuna na manuksam reka a pesambayang, mapeparangay, kailangan na makawi. Na apia pangit. Di ka peluba sa hay tira guwapo. Aya importante pesambayang na apia pangit, tariman ka den asar di ka pagalisingkuan. Su kapakaito ko mahar, na kinanglan u masa, kinanglan u darpa tanu, kinanglan u manga warisan tanu. Madakel a manga babay a da den mapangaruma sabap sa masla su mahar. Aya pagilayn na su pekauma. Upama ko mala i tamuk, na pakasla nengka den a kega niyan isi-isi. Upama nu maitu i tamuk, na di ka pakadakela. Pakaito nengka. Aden antu a milyon a mahar na maitu ko pengaruma. Kagiya mayaman. Aden man antu a 10,000 na masla ko pengaruma, kagiya miskinan. Na entain i taw a pakaregenan niyan su pengaruma, na aya dhahiya na su wata iyan. Labi den su wata iyan na kebayaan niyan antu a pengaruma. Na ino da mapakay sabap sa tamuk, na dua nengka niyan. Aden a sakataw a mama a miyakatua den su wata iyan a maestra na da den mapangaruma. Ka uman i penuksam na di kakumplito su kabaya iyan a mahar. Taman sa maputi i buk su babay. Na kagiya sakratul maut su ama iyan, na piyangdung iyan. Na ipengdung iyan na, ya Allah, na haraman ka ko surga si abi, sa lagid u kiyaharaman iyan raken ko karuma. Allahu Akbar. Na ikadua a kawajib u babay saya kanu mama na an-nafaqah. Penggastuan ka ko di nengka a kegaga nengka. Penggastuan ka sa pakabalingen ka ko walay a kegaga nengka. Pakiken ka lun su kegaga nengka a pangenengken. Kena ba paliugat a lima barang a seda a inunta seka miskin nengka. Upama ko miskin ka na apia ka mu bu na giyoto i wajib reka. Aya mana di mapia na su babay, su mama a pangaruma, na aya nin pakapenggastu su babay. Pangaruma aku sa maestra. Kagia pesukayan. Na saki a kandadalakaw bu kapapasi, ped ku su manga barkada ku. Na apia su karitan karimbal sa wata, di. Giyoto i di mapia. Sukat ka den a mama, ku di nengka kagaga nengka, na giyoto bu i paliugat reka. Upama nu bangasarigi si karuma nengka, aya nengka bu pakapesukatan, pakapendagangan, pakapemandun, na makauma ka sa yaumul qiyamah, masla su maria. Ikadua na su darpa. Kailangan a darpa, ku di nengka kagaga nengka lun, di kena ba paliugat reka i masla a walay. Aya paliugat reka a mama na su kagaga nengka. Na aya mambu sa kanu manga babay na su kagaga u mama na sukuran. Upama ku aya bu a pekipanikian miyamasay ru sa payung-payung, na aya bu a pekipanikian na 100, sukur ka. Ka aya kakailaya ku mapia a babay a taw ku surga, ku kipapantag niyan ku karuma niyan na dua a timpu. Paganay na pekasakit su karuma nengka. Ikadua na su karuma nengka na miskinan. Na san makailay mapia ka a taw, marata ka a taw. Seka a babay. Amay ku misakit su mama na dapat na sia ka ku ubay niyan. Alagaan mu sia na sa tabi ka niya, penrapuin ka, pemeselin ka, pelangu a gamut na ipenggay nengka lun. Aden a babay, pangeni ta ku Allah di da a ped lun sia. Amay ku pesakit si karuma niyan, na da a labut iyan. Allahu Akbar. Ikadua, na amay ku miskinan su karuma nengka. Oras a mamiskin su karuma nengka na di nengka lun pangenia su di niyan kagaga. Madakel a manga babay a madakel i pakat na makailay sa balig a bulawan, makailay sa sising, na piyanikan niyan si karuma niyan, na riyasta iyan. Tig iyan a ipamasa ko sa sising. Basta di nga ipamasa, amay ku magabi tumalikuda ku. Na su mama na amay ku miyaka-30 gawii na tatalikudan i karuma niyan, anu tu a pemanekaw, penulis. Para bu kasanguran i karuma niyan. A madakel a babay a aya punish iyan i karuma niyan na tumatalikuda magabi. Allahu Akbar. Na ma-discuss tanu bun amay. Na su peman su kawajib u babay sia kanu mama a kena ba mali, a kena ba tamuk. Na paganay ru na upama ku madakel i karuma su mama na makatinituan. Al-adlu baina zawjat. Ikadua na husnul ishra. Mapia ka i parangay nengka ki karuma nengka. Su mama na malambing ki karuma niyan. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na malambing sii ku manga karuma niyan. Igira kun a peginum su Aisha na madakel a basu, na di kuan nu Rasul su ba manga ped a basu, ka aya niyan pegapaan na su basu Aisha. Na mibetad u Aisha su basu iyan, na kuan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na taguan iyan sa ig, na tig iyan a anda ngka inipantag a mudul ka? Ka ru ko ipantag a mudul ku. Di niyan inisembag, tabia kanu manga babay, sii ku pegisa, inu su Rasul, peg-lips u di? Sobra pen sa lips. Madakel anan a manga mama a ikersik iyan si karuma niyan. Amay ku miyakapasad siran na pelaguy, telikud. Da ishra niyan. Na aya ishra nengka ku karuma nengka paganay na malangas ka i buntal. Ikadua na amay ku kinanglan ka ku karuma nengka, su babay kinanglan ka niyan, na pakikinanglan ka. Amay ku su babay pesakit, madakel i galbekan sa tulang, madakel i pipian, ugup ka. Bantugan u mama a pemipi. Bantugan u mama a pemaninda. Bantugan u mama a pangagas sa plato. Na madakel a manga mama a paawing iyan u bapangagas sa plato. Miyabaliktad. Allahu Akbar. Kataya su doktor tanu a panimbang sa Iranun. Ranao ragat. Masha Allah. Ina pangay Sheikh. Pasad gud nia. Sagad, aden guna karuma i na kagia magabi na miakanaw si mama, na sumiyung sa CR, na mialung ian a paras ian a maitem. Kiauring-uringan. Tig ian guna, dupa ngka ya babay. Ino ku nia paguringi, lalung. Ka maitem den a ya. Na sumiyung ka refrigerator ka maginu, na miapagna su langu a ig. Na tig ian a di mapia. Na miturug. Na gia makanaw, na miakanaw mamu su babay a kapipita. Na pedtatawa, peg-smiling face su babay. Piasung ian. Seka babay, kena ba ino ku seka piangaruma ka pedadamang ya sa naung? Kena ba ku wata. Dapat a tig ian na da ngka uringi a paras a. Na da ngka pagna su manga ig. Turay hadap ka u. Na mianinimu. Na kagia melalakaw na tig ian u babay a paninda ngka sa manga pipia pekeng a na mabisita ku. Na upuun di mapia katama ku run, awaan ku seka. Miakauma si ku layuk ian antu a mama. Na pegapiran ian. Tig ian a miaka-receive si misis. Tig ian a ngin u, tig ian, inuringan ian a biasa ka pimbungtang. Piagna ian su manga ig, pimbungtang. Na pitiru aku na pamaninda, ka ru tanu ken. Na u di mapia katama ku run, pembungtang ku peman. Babaluin ian a ginawa nian a arimaw. A sekanian i hari. Na su karuma nian na sia sa baba a ai nian. Na lagid utu na piaawingan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam su mapia i parangay ku manga taw, na marata i adat ki karuma nian. Madakel a mama a lagid anan. Sekanu a manga babay, da experience nu na su karuma nian na lagid utu? Aden a kiaseminaran ku, na tig u babay a, "Ustad, kasapaat ta su karuma ta, saki a babay, kasapaat ku su karuma ku." Tig ku, "Uway mambu." Tig ian a di ku sapaat si mister. Tig ian a entu na i sabap, tig ian a panepi. Di ku sapaat. Allahu Akbar. Na pimbungen tanu pakat ian, tig ian a seka i marata a karuma. Da ngka sabuta si misis ka. Ino ka nian man utu inuringan, ka kabaya ian na pukaun ka, na kuan ka un su uring ka para makapaglaru kayu sa gabing yun. Kasi kahit katabi ka niya, hinahanap ka niya. Nakatalikod ka i. Allahu Akbar. Pekipukaw reka. Kabaya ka na mapukaw, kabaya ian na mapukaw ka, mapukaw ka. Na sekanian i makapanrapu run sii ku uring. Kabantugan nu babay agu kapipia ginawa nian igira di kanu melambingan. Igira ku na pesekita lu u babay na pemeslan ka na kiasukudan na paracetamol ian. Na igira apia nenggaw na lukupan ka, na antibiotic su lukup ka. Allahu Akbar. Sekanu manga kangudan na basta peman na da labut ka un, kapapanengga un, na pagawaan ka. Aya pan u ba pembalilita, na inawaan ka. Allahu Akbar. Di kami sa rarbian. Na makatukaw ka na ka-hospital ka ka di gua sa rugu. Na giyoto a tig iyan na kiyapagnaan iyan ko manga mineral, na kabaya na mapukaw ka. Anda so mineral? Na una da nga pukaw ka bangad pirangitan. Na samana tig iyan na upun marupet, na ya lagid o miyarupet a butul. A di ngka den ka-repair so butul a miyarupet. Na balik ka. Na miyaling ako a tig iyan na alas 9. Na pendurbil ako na da pekaleka, da pekauka. Na kiyatawagan ako o bati aken, saya ka sa ospital, saya si misis ka. Na siyungan ko a tig iyan, na langun o manga bati ko panugang ako roon sa ospital. Na miyalek ako a tig iyan a basi miyamripot. Ugaid a tig iyan da bes pamripot. Miyakaliyo so doktor, na pidtaru iyan a sorry, da kaagapia den bes sa sakit iyan sa puso, miyatay den. Allahu Akbar. Miyasuang oto a mama na pekaguraok. Na peluluba sa manga gelat i ngguruk iyan sa lawas iyan. Kagapus. Mialing sa walay, miauma nian su manga peken a inipamanindai i karuma nian a manga pipia a peken a sasapengan, na nasurat ku tibul a tig ian a Mister Suribu. Ka ya kiug ku na para makasugay ta, makanggita-gita ta. Na ibsa kiapikiran ku na babala ku a babay, da a bali ku. Na pira ginawa na saki i kuris ka. Na inu ka di den kaperumanan. A giyoto a ba mama na da den pangaruma sa taman sa miatay. Kapeluluba nian angkoto a babay. Allahu Akbar. Importante rekanu a manga mama, malambing kanu sa karuma niyo, di niyo siran perangiti. Aden a babay a aya gumaan nian na giya ngari ian. Maitu bu na ngari a gumaan nian. Ugaid na suntukan ka bu miaut. Na sadn sa mama a pagusarn nu babay su gumaan nian, na musar mambu sa katero, na miabaluy siran a dua a babay. Na basta langun kanu babay na makapitas kanu. Ka babay sekanian na babay ka mambu, sekanian na pagusar nian a ngari ian, na inusar ka mambu a ngari ka. Aya kun a mama a ipekel ka babay, na makatero na kiasakitan su babay. Basta makakarempen na pekagenek su babay. Upunga layami u babay a rabu-rabu tenga mambu a mama a mababaya katero, di ka nian ikel. Na upunga kalayami u babay a makaisa ka bu makatero na miyakatepi ka, na di petero, pekelek. Ikadua, pawing u mama na mababaya lumiko. Nini kiyapakamuno iran na mialaguy. Aw na pembaling aku. Tagad iyo di embaling. Akalay manu babay pekauma bu. Ikatelo a pawing u mama na kaprurupet. Nini kiyarangit tanu na su telebisyon iran, su electric fan iran, ini pamapsian. Galbek oto a saitan. Allahu Akbar. Madakel a manga dalil saya, na inu kasi ku manga ped a oras na run tanu pamatiyaa a manga hadis pen u Muslim agu su Bukhari. Na ila sa pelabiten tanu a kawajib u babay ku mama, na seka a mama na miyangaruma ka bu na di ka babala su saku agu su ulu na ada a bali nian. A di nga cenguran si karuma nengka a makikinanglan ka nian. Ka kepakay man a rumipot sa kukuman basta tatalikudan ka. Lagid bu ka miyangaruma ka na ubayan ka. Ka basta di nga pagubay na peluba sa salakaw. Na seka i una pagan-paganay a kasunguan nian. Na u di nga bu kailangan su karuma na di ka pangaruma. Na kabenar mambu u mama sii ku karuma nian. Kabenar u mama sii ku karuma nian. Na paganay a kabenar u mama ku babay na at-ta'ah. Unut. Unut ka sii ki karuma nengka. Kadtalu u Nabi sallallahu alaihi wasallam na idha ata'atiz zawjatu awil mar'atu zawjaha wa samat shahraha wa sallat khamsaha wa samat shahraha dakhalat jannata rabbiha. Aya kapakasuled ka sa surga seka a babay na unuti nga si karuma nengka. Aya peluban ka sa ukit na andamanaya i langun na order i karuma nengka, kababayaan i karuma nengka, suguan i karuma nengka, na unuti nengka na langun na di nian kababayaan na pananggilai nengka. Di nian kababayaan na su manga pakat ka na di pakaludep sa kuartu, di nga pakaludep. Su manga bapa ka di pakapanik, di nga pakapanika. Langun na di kabaya u karuma nengka, di nga pengalbeka. Langun na order i karuma nengka na manggalbek ka su kagaga nengka. Na su di nga ru kanggalbeka na ta'a. Aya maana ta'a na embalasan ka nu Allah. Kiludep ka sii ku surga. Na aya problema imantu na aya pasiunut na mama. Ka anda den i kapakakua u mama sa pirak na merimit. Na isen nian na miyatagu sa pirak. Di nga ran pegisen. Perimit pen su karuma, na di nian pen ka-audit. Na di ngestuan angkaya babay na su langun a pagari nian. Na su karuma nian na apia na makabawa sa t-shirt. Allahu Akbar. Basta seka a mama na kokontrol nengka i karuma nengka na da den a kapia u buhay niyo. Aden a miyakaisa, tig ian a, aya i mapia un. Si karuma ku na a babay, na di aku nilan paratiyaya. Langun na sugu a ngurung di paratiyaya. Na miyug aku a tig iyan mangaruma sa ikadua. Na a tig iyan u pangaruma aku sa ikadua na miyabinasa den su buhay a miyakaruma. Na inisembag tanu ron a tig iyan na andang mana binasa? Andang a binasa? Ka su kaanteran niyan reka sa bu sa kiyug iyan na iya manggula-ula na binasa den anan. Na binasa ngan. Ka tibibinasaan niyan bun a. Aden man a sakataw a mama a miyauma u alim a pemadasan iyan si karuma niyan. Na pakagurauk su babay. Tig iyan, ino kaya pemadas iya su babay, ang babae ay minamahal, hindi pinapaluan, hindi sinusuntok. Benar ya? Na tig iyan na makauma aku a tig iyan alim, na gu pen aku tinda sa makanakan, pemipia aku, su manga wata da den a kiyapaiguan. Ka kapmaritis a galebek i misis. Ka-cellphone. Na miyakauma aku a tig iyan na kagutem aku a benar. Na da aku miparagina ku kiyabadasan ku miyakauma ka. Na ba aku a tig iyan style i pemadas. Na tig iyan na kena ba man badasi. Aya imbadas lun na pagisen iyan a babay. Tig iyan na da ku sabuta. Tig iyan na pakaduay ka man. Basta tig iyan a babay na makaduay, na u di pia-pia, na makapia-pia. Ka makipkuntis ku duay aya nanta i manisan, nanta i mamut, nanta i mapia i kapangilutu. Na gu kun na makatindeg su babay kiyabadasan. Tig iyan na di ka pemakineg a lima na dupang. Badasi aku ka den, betay aku ka den, ka di aku bu matay, na ipetay ku pun a duay. Basta dumuay ka petay aku. Miyatanur su buhay iran. Miyakagenek maritis. Allahu Akbar. Na aya mala a pagunutan ka ki karuma nengka na su ordirian nengka a katerbiya. Aped u tu ku pagunutan ka lun. Su manga mama a su karuma iran na di iran mapakasembayang, na aya bu a kailangan na matalak iran. Upama ku su karuma nengka na pesugun ka a sembayang, na di pesembayang, na seka na di ka sembayang, antu na ibali a sambayang ka anan, u si karuma nengka na di pesembayang. Ay kasusuat ka lun, na makauma sa yaumul qiyamah, na isumariar ka u Allah, inu si karuma nengka di pesembayang. Labi den si karuma nengka di petendung. Pelalakaw sa lupa di petendung. Di kekamutan, maliget i balkes, marayag i balkes, na di nengka lun itarbiya, na ped ka ku manga dayuth a di pagilayn u Allah sa yaumul qiyamah. Di niyan ipembitiarai, di niyan perilaan. Ka di nengka mapakapetendung si karuma nengka, di nengka mapakapesembayang. Na u di ka niyan paratiyaya, duay ka. Pangaruma ka sa ikadua. Na u di paginugut, na awai nengka den. Allahu Akbar. Pawing u mama a makokontrol. Seka i president sa walay niyu. Madakel kun sa manga masa imantu a sumasalud su mama. Na su babay i president. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Di kapakay u ba ka niyan pangimpuruani. Aba bu, ba ka bu mamasa sa seda na initugi a da lun masuat. Na seka i langun a galebek sa suled a walay na seka. Na sekaniyan na da galebek iyan. Na ikadua a kawajib u mama sia kanu babay na tamkinuz zawji minal istimta'. Basta su mama na imbaiten ka niyan sa kuartu, seka a babay na ibigay mo ang sarili mo sa kanya nang buong-buo, walang refuse. Basta a rumifuse su babay ku oras a kinanglan sekaniyan nu karuma niyan, na taman sa mapita na pemurka nu manga malaikat. Na su mama na igira a miya-refuse, na amay ka miyapita na di maninimu, anda kasu, di sembag. Miya-refuse. Na su min sa Cotabato, sa Gensan, manga pira gawii di mbaling. Kagiya pegka-refuse. Na u kabaya ka babay a di melalaw su karuma nengka, di mamagidsan su karuma nengka, da ka-text mate u karuma nengka, di nengka pe-refuse-an. Inunta bu su dua. Pesakit ka, agu mahahaid ka. Na seka mambu a mama na u di ka paka-refuse, na pagugupinga su karuma nengka sa manga galebekan sa walay. Karasa-rasa i mamipi, kapakakarasa-rasa i rumimbar sa wata, ating iyan su ating, na seka na kasilpun bu, na amay ka magabi, na pakapelugaten ka pen, refuse nengka niyan. Refuse nengka niyan. Allahu Akbar. إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت، فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. رواه البخاري ومسلم. Madakel a manga mama igira kuana inu di makasina ka di pekatiupur su karuma niyan. Inu pekadua i ka makapeluluba sa ped. Na tagad i su Islam maungangen ka piakay niyan su kadua i, ka giyoto ba isa a pe-refuse su babay, ikadua na aden oto su babay na mahahaid, a kailangan nu karuma niyan, na di niyan mapemakay. Apia su manga karuma u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na da a pepuasa kiran sa sunat, labi den su Aisha. Ka ikawa niyan u ba makailangan u Rasul ku kadaundaw a di niyan kapagbigyanan. Su mama na mababaya sumuled sa kuarto. Aden oto apia daundaw na suled sa kuarto. Aden oto makalima makapaigu. Paigu a subu, paigu a duhur, paigu a asar, paigu a magrib, paigu a isa. Na paigu pen sa makadua ku gagawain. Na isa bu i karuma na kiyabinasa sa sakataw a karuma niyan. Dapat na dua, pat, telu. Inunta bu su malubay lagid ami ki Sheikh. Iya dua kataw magubay na. Na kiyapatan, kiyaduan, kiyateluan. Masya Allah. Allahu Akbar. Ugaid na giya lagid aken na kiyaisa. Ugaid na makaniniat kami. Makaniniat ka, Sheikh? Makaniniat ka? Allahu Akbar. On the way. On the way. Na aya kiug ku na kabegan tanu sa masla oras a doktor tanu. Sa manga pakaisa, sa rami a labit tanu su importante a pelabiten tanu, a dumadait ku masa, ku su dalpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.